Ego amo es in natura. Et iam si in compta sum capillos id est non compsi capillos meus, vel ante multas horas compsi, tamen pelliculam facio brevem. Ehm audistis quid dixisse mecudixi ego sum in compta capillos pot tuis me tiam dicere ego sum in compa capillis cum ablativo sed ego usa sum accusativo in in compta capillos est accusativus graecos ego sum in compta quod pertinet ad capillos in bezug auf meine haare bin ich ungekämmt ähm um, ja well, accusativus graecus